Hello bab song ho jotono kaham no tongbai ne wan sugo bahai tongbai kaham no na gechung o jora Tripura wa ekta no news belai kai mane jomijak hai adiba bobo kendro bo soi mano sini Tripura ni ex CM present MP sini Sir Biplab Kumar Dev bo poila ni bihik niti dev no ya karoi tabo hai na hai tai khoroksa katal bihik chungnugoi man khabo jotono hai adiba Ingkai Agartala bini reception dokungkha motai khulmarok chung nukha kubangma jaga thangoi kanoi borok bai bono lam soklai mani yasak soklai mani aborok chung nukha kubangma nuge diba pheba abo haikena bini reception ni jorao kubangma VIP borok thangsogoika kotor leader VIP maharo sogoika tei bini o reception o je Tripura ni bisingo je ADC ajagani chini CM MDC amorok bo invite man khana invite man mani bagoi no aro thangka bini kaile panda o thangka aro kono matter ya do kaile panda thangka piaba baksa borok ni bagoi abo belai big matter ongjak o jorao ang tini okok no sana musu ya to te masao kintu do je sanai borok bini platform ba bo omahai thaini borok ya haisi bo thaini borok abo bo baithangno soi mano piaba baksa borok hai borok ni bukhao hingke bebak jaga no politics bebak jaga no national lai tongdi jole lai tongdi bula lai tongdi borni jeta wan suk mani abo haidang sawai mia piaba borni opus ni mote hingke abo national oi tongdi jole lai tongdi katha lai akhai tongdi abo hin samani kok khayang na tongda norobo porinari abong kha kya boya chini Dara Paritosh kaisa bini Facebook page o bo post khaimani abo nukhana nor buskango ang kisa poriwan do please chini Tripura sarok surungdi abo Rokno nayoi BJP TMP hunoi national laima jole laima walai bolai bebak khibi baisidi surungdi osar songno nayoi borok busu thansana hamjak naidi hamjakma baisi bebak hamyana mechanai mano yes kok ang u last ni kokang support khayu do hamjakma baisi bebak hamyana mechanai mano hinai phiaba aro baksa borok sujaka wansung na kenke o da Paritosh kaham no sao phiaba bini bo titkari si bujidi noro kaham kai do bini bo titkari Hingke ang tini ogoro tam sanani hingke ang sini Dara no bang sana musungo bebak jagao politics abo thik ya nung khoroksa elembak por nai borok nung sawai mano bebak ni no kaisa jora tong tabuk ang motha khayo bo BJP khayo bo Congress khayo bo CPM khayo nai nini o rajniti moidano sob somoy bini bikhub kok salai fano nini chini life ha chungbo borok blena mane chung mane o borok blena jotono nung joto jagano politics o ma habja kulukja khali bulainani toklainani lufrelainani neslainani je borok bono bini kaile pandao invite khlaika reception o invite khlaika ha akol gian ganang borok hingkai politics je sapano tongro thung abo kaisa kailai panda reception bujidi ang reception helia kailai panda bono invite khlaika borok thangka hingke nung BJP khayo hana hainda lufralai ma tonglaisena bolai nung motha khayo nung no invite sidi ya nung tasta phasiri chin parang lai ma hai param chai kha ma nung lai ko bo motha khayo bo BJP khayo hana kokhi salai ama rong lai tonglai bo CPM khayo bo Congress khayo hana kokhi salai ama henglai tonglai hingke mana da Paritosh ni kokkai omhai ongna nangmani nung amsung no BJP no hamjage hingke
Amsung no nung BJP walai bulai ungo gengkai tini aro thangoi Biplab Kumar Devni reception no thanga photo bulai jak invitation no thanglai jak bini sana naimani kha ama haisi bini sana naimani kha ama haisi chini da Paritosh ni sana naimani ke Gang abono te kaisa kok sana mo song da Paritosh no Tripura motha bo BJP ba alliance no bujidi Tripura wa alliance no ang ayang na asu kok sana thanglia phia babo kaisa kailai pandani kok kaisa kailai pandani borok thangka aro photo bujaka আর কোন ব্যাপারিয়া abono tuই ta masuk norok joto jaga borokni mind no khali 20 dana nayo 20 khali 20 dana nayo nini kok bujiya borok kurui na haina wanchogo Palestine ti prasarok surungdi abo Rokno nayoi BJP TMP hunoi national laima jole laima walai bulai beba kibi baisiri surungdi o sar songno nayoi borok busuk thansana hamjak naidi abo soi soi nung bukhabai hamjak sugoi samani kogya haiji dara abo abo soi soi bukhabai hamjak sugoi samani kogya abo hongkenkai kaisa titkari system sibo titkari riwai samani ta hamjak ma baisi beba hamyano mechonai mano abo ta ang mano ang thaichong bo saka phiaba jendong ayango je suimani abo khai titkari si abo titkari ge ajaga koyekjona comment khaimani kicha pore na no tam hene comment khai tolaba pohor tam saka are reception o invite rujagoi thangmanile biang aro ha dofani kok phaiba reception jora sudu da dofa hunoi saiwalai tongsina ne nungtini invite mankhai amtui kok sagula khamu inat maya ni bagoi nonini Facebook page o kaisa phano post nugya abono saw post nugya abo kaisa reception haise bo je sapa nongoi tongkhatung nung o reception rong no tui bo jaga titkari tamo mane noroni kok khai dara tasi ta hamlai to haino si bulai walai lupralai hain singlai tongthung nor thansakai reception ro thangmani bunduk maya angkono party ni kok saya aro to sadi bujidi haisi kailai panda nono kaisa Tripura mothani borok Kajak tongoi nono invite dikhanga nung thangya da tongno dara ei bo Tripura motha khayang thangya bini jaga guli mar ei atui da hinai no karon abo hangke buddhijibi ni wansung ya dara haisi main kok tinang nono phurungna thangya abo hangke ketu buddhijibi ni phurung wansuk maniya nung je platform o tongo bo platform ni kok sabo nung kamkhai no buji khana nung khoroksa juda platform o tongnai borok nini wansuk mung angom hai na wansuk ya do yaba sob somoy titkari sakno hamjak tui buino hamjak di abo singno phurung ge joto jaga no titkari abo rongya gai paithago ang asu kok sana thanglak aro tege sari khana di hi nornogoi man khana abo angkha chini MDC David Mura Singsar tei bin gana tongo minister Biswaketu sar tongo nge bo o photo no nawoi bo taisa suika tamo abo se Tripura thansani fan aro je kailai pandawo je eten umani jagawo je aro Tripura fan aro bini fan aro to ang kono sajaknani kok sinugya bayap song norok jodi aro omai kono kok sajaknai tongo hingke o photo rongno nawoi amai sujaknani kono ekta wansung boroni phayo hingke norobo comment khai sabai mano aro jodi nung kailai pandani ungoi congratulate nung khlai mano sar Biplab Kumar Dev no bini bihik no khlai mano o photo borok ni tamo problem abono main khai adiba hingke abono obo jesu buji maya bo buji mano haise Dara Paritosh bukhabai hamjak sugoi ta amo sakana ba borok no bengai manne klai khana ha
নেতা রখাই নাই দি ক ইয়াংখাই বিজেপি নো নেসলেফু ইয়াংখাই বিজেপির ব্যবসাসি কথা যাক এইসব মানে বরকনো বুজকনানি চেষ্টা খাইও মেনখাই চিন্দারা চিন্তা পরিতোষ পাবলিক রকনো বুজকনানি চেষ্টা খাইও মানে পাবলিক ন উ এডিসি ni MDC tongnai borokno CM je samung tangoi tongnai rokta borokno tuioi negative kaisa image kari da mano phunuk da mano abo kaisa chai tongmani hai ma tongjaya da angkha ma ma tongjago angkha abo hai na ma tongjago ke abo rokno tui kuno kok sajangnai si kore ani mote khai রাজনীতি যে জায়গা রাজনীতিনি জায়গা রাজনীতি যে জায়গা চিং চিনি সিম্পল লাইফ বা চং বরক মনি সুবলে যতন থাইছে আং সামন হাই চিনা হাইনো তংলাই মানি চালাই মানি সময় বন্ধ বায়াব যে সাপানো দंथु যেমন চং ইন্ডিয়ানি প্রাইম মিনিস্টার নরেন্দ্র মোদি জিনো চং লুকখা অপোজিশন লিডার সবচেয়ে ওয়ালাই বুলাই তগলাই উং তনাই মানে অ্যাসেম্বলি ও হংকে বরক ব বুলাইতে অবস্থা কখনি বিসিঙ্গ বুলাইও তা বিনি অপোজিশন লিডার সাব রাহুল গান্ধী বনো সাবলে বিনি বার্থডে ni জরাও আংনিন বাগো সুরি আরো আং নরন কাইসা ফটো ফুনুগো নাইদি আরো সাবো সাব তং আবু তো এক পার্টি ni বড় রগিয়া না জুতা পার্টি ni বড় রগ বলে ফিয়াসিনি দা পরিতোষ ni কক ni মতে হিংকাই ও যে মোদি সং রাহুল গান্ধী সং একলগি আচু কফি নুংলাই মানি চা নুংলাই মানি কক সালাই মানি অব উংনানি ঠিক গিয়া আমো লুফরে লাইসে তাংলাইনা তংমানি অব তামগো মাহেংনা নাংকা তামনুং দাও আসু নাদি মানে বিন কক ni মতে হিংকাই অব হাই উংনানি দরকার ইয়া অব খুব চায়া খলাই কা মোদি সং রাহুল গান্ধী সং আসুক লাই চা নুংলাই মানি আইসি যদি ওয়ানসুং নাই খেংকে তা দারানি কক ni মতে হাই দিবা Hingkai ang abono tu ya sukok logri na thanglia norok bo nai kana wansung nai kana je nai nai rok nai mane bising tu norok ni bokor ka tamo phai wansung mu abor no sajak nai kok sikore an mote hingkai mane da purtus na ang sauta obo pus orno o na nawe kana pus khana kon dorkar sikore ngenor ta wansuk norok bo ko mane bisnu se sawe mano hambai norok no paithak jora nai tongoni bagai channel ka talungoi tongke subscribe ni bising tu norok chubai man malane norok bai next video